Soti kaiba siro, minute kaiba siro, aswk bai mode mwthakmano samaliya. Tangwi hwnmale oro je bwskango achukjak rok, oro bwskang rogo achukjak rok, borok joto laibumungni borok rok mano. Man of history. Khe muitu manwi rwbai khe ta yaphangni kok rok. 1972 June 22 ang Jisuno mano. Ang Jisuno ma mani ya, Jisu ano mano. Jisu ano khorsa ta. Goria o thang phaimani, buisu horsini thangwi phaimani. Jamatia rokni Goria hwnkhe ma. Bir Bikram Jamatia o Teliamura o wansa bai ha seklai sutharjagwi thwinai bo, Pastor Chwngmani hwnkhe no teibo tongo sikla bodol, aro Goria o thanglaimani. Aro aphuru Sengkrak bodol hwnwi kaisa chwng swnammani tongo, Sengkrak. Lotho bwchwlwi chanai rok akhorok hwnjak ta aphuru. Puila ha narwkna bagwi nai silai khosanai rok. Laldenga MNF bai salai akwlainai Mizoram ni Laldenga song bai kwlainai salai akwlai tubunai rok. Pastor Chwngmani ang khe iyang saka o TSF khai tongo tei TSF leader ba amtwi khe borokno rohorwi tongmani. Pastor Chwngmani phaikha, choba nanglai thangkha, bo aro thango, camp o thango, phaiphiro, hwnkhe no organize khaiyo thango, hwnkhe ang bono chuba amtwi khe tonglaimani. Goria ni buiso horsini thanglai phuru ang khe ba duluk tamnai, bo khe ba harmoni tamnai. Aro rwchapmung Goria o thanglaima se rwchapmung bo tamo hwnwi rwchapkha, Jisu Khristo nini mung jotono rwo kha kaham o. Rwlaikha ang gayang tangkhulu tangkhulu ang khe duluk tamnai, bo khe aphuru no ang Jisuni kok swkang khwnagrao. O Chwngmani, Pastor Chwngmani, Jisu Khristo nini mung jotono rwo kha kaham o, tangkhulu, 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 hai te ko, yangle Goria o se thanglaijak. Aswk kobor bai tongwi nai. Yang yang no salsini horsini berai laimani hwnkhe kebo abo sapung hapung tei thakhlaiya bwle Goria ba. Hwnkhe chwng siya aro tungphlarwi tongnai rok, sikla rok. Hwnkhe Pastor Chwngmani bai ang kheno mar sukha ta number one. Amtwi jak. Hwnkhe bisi brum brum ang ba khakla thwi rarai ne Goria o barogo, o hakcharma o Udaipur, hakcharma o barogo, hakimang torwi phaimani sikla sogwi. Hwnkhe no buiso horsini pai phaikha, hwnkhe no sena o Goria o punjua kotorma masa tantharkha, ratharmani ya, chwng khe tasa tanthar drwk khlainai. Hwnkhe drwk khe tantharwi barogwi kosa batasa sona, sondes, sondes dong, sondes pera tamjani hwnmani batasa rok akorok khlainai, keji kaiba swk twk swksa kotorma supungwi barogwi rujui phaikha. Hakhe nogo phaikha, khakchangma kwrwi. Omo hai khe no chengramani ta ani life. Hwnkhe tei talsani yagulo khe April o thangkha, May talsa kebeng kha, June 22 o hwnkhe Pastor Lalthoma sokphai rw phaikha, Bible kangsa rwkha, ang beraina boni aro thangphuru, ulo khe pastor twi phaikha, baptisma nakha, baptisma naphuru bo Pastor Lalthoma sao, Pastor Rual Khuma khe ano baptisma rwnai. Baptisma naphuru hai hwnwi sao, pastor bai je sajakmani jotono i hwnwi. Hai hwnwi hwnkhe ba, je sajakmani pastor bobo kok wanjwi bai, kok wanjwi kisa riyang kok kisa hwnkhe ba ang tei buchilang si. Hai phano yang sai rohorjak ba, joto i hwnbai kha. Mane ang sorry sok. I hwnwi paibai kha hwnkhe no baptisma rwnai bokhorok yak rwkha. Buino ani swkang lo, twio chilip chilip lok lai hwnkhe ang bo lok kwta chilip khe thangkha. Wasa butharani mang ani plan. Bahai khe butharwi man. Bahai khe borokno nok sok sanai. Bahai khe lama kasoi gari attack khainai. Ahai mang ambush nanani amtwi rok mang se. Bwskango, bwskango jephru phano dagger tongnai, cycle chain tongnai, jephru phano laiman ta. Aswk gunda. hai thwi kangjak bwkha, thwi mangse butharnai mangse muchungo. A twi bisingo bahai khe bo swlaijagwi thang ang sai si manliya. Biyang swrwng khe thangpaiwi kwtal. Hingke ba twini pasai phaikhe thung kwtal. Hakhe ani Jisu bai ringwi nahorjakmani, yak soi nahorjakmani chengo. Hingke aswk kwbangma saliya, oro laibumuni kokmang, borok rok mangsi hingke ba man of history. Ang barasa khe sasinai, tangsa tangsa khe sasiyana. March 15, 16, 1973, First Tripuri Christian Convention, Baniya Kami, Baniya Primary School o ta. Ekheno aphuru Indrobasi no ang tilang thango. Indropodo ya, Indrobasi tei khoroksa tongo. Bono ang tilang thangta, Christian ya kho. Hingke ba Durga Chowdhury kami o waisala thangwi phaijak. Hingke no aro thangra kha, hingke no bai bai malaikha. Hingke bai aswk jabla bai sonda. Biyang thangkha bai, iko. Sajao mayo khoi sogwi tongma se, boni nogo sogwi kha, hingke no dakoto bo tongkho, ang bono bai ring ta, hingke dakoto tongo hingkhai. Khena chwng bai baksa himsi ringi hwno. Bwkha sojakmani tini si convention o sogwi ang nangnai ang. Hingke ba, dud bai mai sapeksa charwi rwjakha, aswk bai phan wngkha. Lama se kwrwi, lama bo siya, hokotra bwthai thaisa paijak tongo. Bai thang sinai hinwi nai, omotwi omotwi khe thangdi hinwi sai rok khe thanglaikha. Hingke amai khe convention o sogwi kha, bo kera kotorma kolokma bono saliya. Hingke history ni kok ang muitu mankha ta. Tabuk obo tamsi khamo Kumui Bijoy, ani Kumui, baini bwsai hingke Kumui ta. Chwng Da Subud, Nirup Basumatary khlainai puila koktwma kaham pina hwnwi nai yang hapharo phailaio. Hingke chini boi rok akorok salary rok kwrwi aphuru boi phalwi si. 4 ana, 5 ana, 10 poisa, 5 poisa hai rok khe phalwi je mamani bo bai ma chalaikha. Hingke Pastor Shekhar ni aro ma tonglaio. Boi rok naharna hwnwi Niru bai thanglaikha. Kubui khe chini Pastor Lalhuala General Secretary ni PA. Kwtal ayang UCC ni pai phai aro PA. Hingke ba chwng thanglaikha phung aisisri, thangma se chini Pastor Lalhuala bo phaikha. Hwnwi mwnamjak ta, ta mwnamkha, norok da, hwnwi chwngno swngo khe. Hingke ba, yang khe khuku khuku mwnwio. Bo khusra khusrai mwnwi ta. Bahai hwnmale Pastor Lalhuala swi khi kaphegwi office o phaikha. Hingke mwnakha ta, abo se chwngno se ber hwnkhe. Hingke ba ayang khuku khuku ta mwnwimani. Ulo khe bono nainai, nainai bachai thang phaikha. Hingke amo kaisa history. Kumui Bahadur, Jong Bahadur, bo bo bai ni bwsai no, ani bai. Hamjwk tonglai, bo kaijaknai ta, hamjwk tuna thanglaima se Christian se kwrwi hingke ba, tei khoroksa Kumui, bai khlainai bai no, chwng khoroknwi hamjwk tonglaio. Age kailai ta bono. Ahai rok wngse. Hingke history ni borok rok wngse hingke ba Pastor Indro, Pastor Kirit, aphuru chwng pastor postor ya. Haino school paidrobo, hingke phailaikha, ai chwng uansuklaikha June 25, 1975. Indira Gandhi India o emergency declare romani sal. Khoroknwi khoroktham no khe guli order. Aphuru se chwng Khowai o first gospel koktwma kaham pirna hwnwi thanglaio. Waisa basi bomora se barlaiya kho, thanglaikha. Twirisa o kalaikha, rwkhlai rohorjaklaikha, Mor kami kalaikha, rwkhlai rohorjaklaikha, hingke Wathailwngo soklaikha, aro khe tathajana nailaikha. Aro khe tathajana nailaikha, Jomaitara bo hai se bwle yak se soknai jak. Oma, Jomaitara bai ta tang tang. Hingke no, ongkhorwi phailaikha teini phungo. Geno teini phungo phaimale PRTC Agartala ni thango kwchak, PRTC service kwtal, gari kwtal. Kasalaini hai lam rwlaikha, boro thangnai bo chwng siya. Yago bo rang jani ja mairum rok, dal, som, moso, berma, piyajo joto paijak ta, joto paini jani ja bego dajak. Rwkhlai rohorjak khe, tei kaisa mano sanwi nai songwi chalainai, hakhe kotorma kaham pinnai hai se. Thanglaikha, thanglaikha kheno bazar malaikha, salka phaising kasai thanglaikha, ayang thangwi nai, Khowai area o first motha songsalaio, a mothani bumung khe Chandronath Baptist Church. Tamo phano tongmole na, Jyoti Samasani Chandronath tongo. Abo Pastor Indra, ang, Pastor Kirit, Pastor Protyokkhoni bupha, Indrawasi, chwng khorokba thangwi motha achai rwlaimani. Hinkhe amo hai rok ta, ang oro phaisinai, oro area o. Oro area o, o Khumulwng hwnwi muitu ma khe no Bhupen no muitu mano, Nondolal no muitu mano, chini Profulla song no muitu mano, ta oroni joto. Oro area ni jotoni salai swkang motha achaini hinkhe Kalasati. Jotoni salai Christian swkang wngnai hinkhe Nondolal, Deacon Nondolal. Haiphano boroni sai swkang wngnai hinkhe Chitto, All India Radio Chitto. Boni uldrobo hinkhe kheno Pastor Sekar. Boni nogono chwng sok phainai koktwma kaham piru. Yang hapharo kami kami lama, bo lama himjaya chwng bai tongkha, bo nogo chwng thangwi gospel tract rwya tongkha, o hapharo. Abo se tabuk Khumulwng headquarter wngkha ADC ni, aswk bai paiya kho Christian headquarter no hwnwi mano chini borok rokni bisingo le. Chini borok rokni bisingo Christian headquarter rutukha hwnkhe Khumulwng. Khumulwng Baptist Church tini bisi ruphai kailai tongo. Kaitor lobjak thung. Ang ani kogo thanglai thangsinai. Ang Christian wngkha kheno nogo ma hapgraliya. Chakri offer sokphaikha Christian kokni, chakri nadi hinwi ang naliya. Babu bai rwkhlai rohorjakha. Ani nokni thangdi, ang ani bwsai ano hinwi nai. Rwkhlai rohorjakha, bolong bolong ma tongkha, ma chaya manwi khe ma kitingkha. Omtwi hai kwbangma ma wngkha. Ulo khe 1973 March o no convention paidrobo hwnkhe no. Jamatia hodarok chwngno bichar khlaina hwnwi tlang thango. Pastor Lal Thoma, hwnkhe Deacon Amarendra tei Meripha, Sadhan de Brajananda de han boni bumung, Bro Sadhan Sintra. Hwnkhe ang chwng tlang thangkha, thangjakha. Bikram Bahadur Jamatia ni bupha Manik, Mansing bachai swngo, nwng tangwi mleso dormo na. Chini baba Goria tongble, chini mwtai yatai tongble, tani bidesi dormo na, mleso dormo. Hwnkhe no aphuru Kaitorni jarigwi ang Bible ni kok bang sakha. Bible ni kok hai Phola Kwthar chubai tongma bai, Bible ni kok bai borokno ang sakha sap hopung. Ulo khe ma hwnkha, giyan no suto borok kwrwi kha. Giyan hwnkhe chwrai okra kwrwi, o chwraini giyan juda. Hai hwnwi nai, hoda okra bachagwi sakha, tei waisa bichar wngnai kolom kaio. Aro sogwi kha, bichar wngphio kha. Hwnkhe ang Jisuni kok no sao, Siddhi Kumar okra aphuru. Jisuni kok samang samang, ulo kheno Siddhi Kumar okra, khoroksa Bipindro, da Bipindro, Burburiyani. Bo bachai sao, o chwrai wngkha CIA agent, bo American ni intelligence ni agent ta ang. India no kok pailiya ba. India no yakarwi ma thangkha British rok. Hwnkhe tei waisa phaina bagwi dormo twi khe omo rohorjakmani. Omo CIA agency. Tripura sadin khaina bagwi ne o chwrai rok omo khoroksa bolong borok se hinwi hwnkha. Hwnkhe ba ang bono hwnkha ta, Bo history o, bo dopha, bo history, bo itihas o, bo jati dormo slai sadin wng sadi. Hai, mahang kwchak kwchak khe pesi pekhangnai khe bukhuk kok si samali. Hinkhe ang sakha ta, nwng rwbo rwngya sibo siya. Hinkhe, ayang le Congress ni neta kho, Congress ni neta. Nwng rwngya siya, mungsa siya, hinkhe tangwi hoda o, o kok no tisa. Hinkhe, haiya no. Bharat dormo nirapekho rastro. Hoda okra bachai saka Sidi Kumar. Chwng hoda Christian rok sabo satokya, mana bo khaiya je wngnai wngdi. Nirok no kaisa mana khaina khe khai tongdi, chwng hoda mana khaiya. Yogwi paigra kha aro bicharo. Mela tilang thangjakha. Patro mitro rok bai ringwi naharjakha buthuk khlainai. Geno Pachai. O baisoni Chandra Mohan Pachai. Bo saka, "Sikla, nini o dormo si soi, omono ta yaka sidi. Chwng bo haino dego lero tongo, chwngbo nini ungkulogo no sopai sinai. Ta yaka di." Hai hwnwi Chandra Mohan ochai saka. Abo se chini kamini ta ani o khoroksa, bo tamo hwnwi sa, "Akung Khristian le wngphang lai siya ne." Musuk maha chama kaisa. Hwnkhe ba, ang sakha ta, ani chuchu, chuchuni bupha, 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 kusung kusung, chwng musuk chaya kho, ang bo chaya kho. Hai phano norok hoda rok musuk bahan chakha hwnwi ne pal khe sal hwnjak baba. Norokni kok no nangkha kok ba ang musuk bahan chanwi jat thangkha. Hinkhe norok musuk bwthwi nungwi jat thangma khe? Bophro chwng musuk bwthwi nungwi jat thanglama ata jai. Jole jalaikha. Hinkhe ang sakha ta, ha, norok dud nungma khe, dud chalaima khe, dud boroni phaiba musuk bwsakni. Khwnatwi salo ada, ada bohok petong khe charwi rwkha khe bwsago thwi hor kao, dud kwbangma phaio, nwng bono sewi nungo. Hai kuphur khe nungkhe no musuk bwthwi ya hwnba bo boroni phaiba musuk bwsakni ya de. Nwng si swkang jat thangjak, hai ya do hwnwi. Hoda pal pal, hai ya do. Chamani ba jani ja ruchi si. Baksa bo, baksa bo musuk bahan chan, ai baksa bo woha chanai chaya. Chao, jomai tara wa agi woha si chaya, tabuk chai pebi khamle. Tokha si chaya, tabuk chai pebi khamle. Musuk bahan chaya, chakha ta bo, koba, tangkha ba je thokjakmano chadi, mungsa ya. Pai pelaikha. Hai khlainai yogwi phaigra kha. Aphuru simi Christian satokjakmano kwrwikha. Boni yagulo khe no o Da Subodh ang niru khlainai Baptist Morada hai thalai phuru. Oro Amtoli o. Takarjala Amtoli o. Baptist Morada tongphra se Pastor Ilendra Marak khe Baptist Morada. Baptist Morada tongphra Amtoli o puila Baptist Morada lai ta se. Abo se, Baptist Morada tongphra Baptist Morada thanga kheno buma khanagwi dongkhreng kongsa twi nai phaikha, "Mora nwng kiphilnai de kiphilya?" hwnwi nai. "Mora nwng kiphilnai de kiphilya?" hwnwi nai. Boni lota bai khitharwi rohorkha, bwrwi khitharma tamo bwswk le sogwi nukjak. Khungna. Kub kwlaikha. Kheno chekhra bai rwphikha. Sogwi liya. Dongkhreng sokhlai buphaikha. Hwnkhe Pastor Ilendra Marakni bwskango sogwi kheno doro doro Pastor Ilendra Marak bo plum khe rwinai kwmai thangkha. Hakhe rwinai masa biyang kwmai thangkha, nahole biyang kama, biyang kama khadai hinwi nai tongmale. Thangwi painai, uyang thangwi kasai rikha. Pastor Lalhuala Darlong, chini General Secretary, bo khe photo bui tongo. Hwnkhe bo borok Baptist moroi tongphuru biyangni chibuk phai oro toklai tongo. Bo khe age se boss. Abo se johor khachigwi phainai ano sapaio. Dana phone no khas khargwrwng. Tangwi, hola nono tathana bagwi, o Baptist monanaini bupha da hwnwi tongkha. Boro, boro hamala nogo, ne ano twi giralai boni aro. Wala tut, dana phone thwinani muchung khas khardi. En nwng johor, nwng ano twi giralai boni aro. Hingke tilangwi thangkha, rwi tongkha. Tika tolao mora nangnai sa jom tia sam, tini khe amo bai no piling, piling rinai hwnwi tong. Uklo basai, uklo basai thong thong khai hai nai tong rakha, khanai tong rakha. Rwng bai khe jomai ta sano ang ta hwnwi nai. Hingke ulo khe ang saka ta, dara sabno aswk jolijakha ba, muktak sakhe naharkha. Naikhe ano nukha ta, mora oro sibla hwnwi. Gati nogo phla thangwi ne bar sai tongwi kha. Amo hai rok ta. Puila bichar khlaijak phro kwthangwi phobna hwnwi chwngno hakhor khurjak. Hoda okra gose khe phobjagwi pai. Khwlaigati motha achaimani ang tojoya. Kwthangwi phobna hwnwi hakhor phobjak, hakhor khurjak. Ang lama pherwi thangkha khe ma rwlailiya. Hairok khe Kaitorni samung tangmani tangmani ko tini jora. Association kotorma kotorma jubilee kailai tongo, teibo ernai. Abo se Christian rokno ST facility ta khlainai bo, ta khlai ta, ta khlai de. Nokha sakani Nokha sakani chuknohani manna cha rwnai Kaitor bo. Chini Kaitor. Hasing lwngni holongthai kwthang pekhagwi twi khanai bo chini Kaitor. ST tang khlaima bai chwng thwinai, tei chwngnai. Chwla kaham kaham, bwrwi kaham kaham khlainai, nok dalan paki khlainai, tei bo chwng sagwinai. Hamari singnai aphuru khe chini. Chwngno satongnai hinda, oro Khumulwng area o koktwma kaham tiri tongphuru se, babu arrest wngkha bo. Babu, ang, ani phayung, chwng khoroktham arrest wngnai. Dabura case rikha bo, ano bubaio hwnwi. Babuno khe arrest, ano bai, ang bai ani phayungno, ang bai ani phayungno rutugwi tongo, police hwnwi khna khe ba. Ang da subu sono sai klangkha, ang phaiya sak norok samung tanglai sok tongwi ang thangnai, Pastor Sekhar nwng tonggradi. Norok tanglai sok tongwi ang thangnai Udaipuro. Thangwi nai police no sakha ta, tangwi chwngno arrest, warrant bar khlai kha hwnwi khnamani. Hinkhe i case tamo Christian wngmani phu, nini susuno norok bulai phu. Bo chuak kephek de kwkrwk, mane chuak kephek. O police no, ang bo thesra khe sakha ta, o police no chuak kephek phano beng mano haile na. Jekhe bo bujak kha ta. Bo prestige o nangjak kha ta, babu boro sadi. He kheno SDO court o rwi rwkha. Ano jail o dasri khe. Hakhe ba boro damanai tabuk. Chuak kephek rok bai se norok ba, chuak kephek pha se norok no ba dagi mano hwnjai. Norok khe swi da, ain siya de norok. Kutuk bragwi nai phai pai khe. Phai pai nai SDO khe Sukumar Omen. Thang sai rikha. Khna ang phiyok rwhornai ni babuno. Esad Ali Chaudhary ukil no sai rikha, babu ni bagwi nai nwng kisa o salai gra di hinwi. Sai phai pai phikha ta ang oro Pastor Sekhar ni aro Dasubu Soro bai samung tanglai tong bai phikha ta. Hai rongo wngthwng. Wngthwng, Jisu chwng bai tongo hai se. Amen.